Cɛ gɔaa ci lo̱c kɔn tɛɛth tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nɛr yɛ nyɔk cä luny jɔw. Ala ɣöö ɛn tämɛ thaak 11 kä ŋa mi tekɛ 8. Thaak 11 kä ŋa rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ UK. I think ɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kä Africa ciɛ kɛ ni tekɛ Nairobi. I think ɛ thaak 12 ciɛ mi dɔ̱ŋ ɛ thaak 1. Cä luny raar kä mi luny kɛ ŋa raar ci gua̱th cop kɛ kui̱ thukä. Ci gua̱th cop kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba jɛ la guäthdɛ. Lat kɔn thuɔ̱k ni wän, but tɛkɛ ti la päl kɛ kɛ ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö bi community ba rɔɔdɛ kɔn jɔl kɛ päl piny kä ba kɛ kulɛ lat ɛ cikɛ kulɛ pɛn gua̱thnikiɛn. Tɛkɛ ti ci pɛn gua̱thnikiɛn ti cakɛ nuth mi naan ti ka̱n kɔ lat. Jɛn luny kɛ ŋa raar kä yɛn nɛy diaal kɔn ti kä Africa kä mäni yɛn nɛy tin diaal kɔn la yɛn nɛy guur gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ cäŋ ɛ dan tɛkɛ riet da̱ŋ rɛw ti go̱o̱rɛ ɣöö jɛn bäkɛ la kua̱t ti̱em yɛ. Again and again mi cä ben raar. Cä i̱ jiɔw ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r mi tɛ̈r kɛ jɛ ɛ ɣöö bɛ ji̱ buɔ̱ kä jɛn bä bi ram ɛ dɔ̱ŋ bɛ buɔ̱. Ɛ kɛɛl ɛn ɛmɔ. Rɛwdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Kɛn tin diaal kɔn ti lät kɔn kɛ ciɛ nyin ko̱r kɔn tɛ̈r kɛn ko̱r. Tɛɛkɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Tɛɛkɛ ɣöö ji̱ ram ɛnan tɛɛr ko̱r. Ba ji̱ nä ciɛ bi raan biɛ nä. Ciɛ jɛn. Ɣän bä bɛ raar täämɛ kɛ kui̱ kä ɣöö go̱o̱r ɣöö bä yɛ ka̱m report la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kä yɛn nɛy diaal kɔn a liŋ yɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A raan rɔɔdɛ kɔn accept ni rɛy tekädɛ. Kɔn rɔɔdu käp a la ji̱n. Ŋäcni a ɣöö rɛy tekädu mi ci wee lɛ di duɔ̱ɔ̱r. Ci jaa thuuk kɛ cäŋ kɛl. Kään ji̱n mi ca ji̱ boŋ. Mi ca ji̱ boŋ. Cɛ lun ɣöö ji̱n bi pek piny. La nyieny nɛy da̱ŋ rɛw ba ram kɛl ba boŋ kä jɛn bɛ raar. Bi lun ɣöö gɔaa ni ɣöö jɛn ba rɔ lat mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r. Banɛ thuɔ̱k kɛɛliw banɛ jɛ lat a jɛn banɛ ti lät kɔn kɛ banɛ kɛ kulɛ luäŋä. Bä bɛ raar kɛ duɔ̱m bo̱r cäär. Bä bɛ raar kɛ duɔ̱m bo̱r cäär. Ɛn ɣöö bä yɛ lat mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Mi la thuɔ̱k kä ruac ɛnan ci tuɔɔk kä bo̱r cäär taŋ. Bo̱r cäär ɛn ci ko̱ri diaal tɛr. Bo̱r cäär ɛn ci nyieny kɛ dey kɛ run diaal. Bo̱r cäär ɛn ci dieth ɛn ci dap rɛy wecdan rɛy lɔɔkä. Mi nɛn yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Lar kä jɛ ɣöö jɛn i̱ ca naŋ ɛ enemy. Bo̱r cäär in ci ji̱th jäŋ a ciɛ liy. Gua̱thni diaal tin tëë thi̱n. Bo̱r cäär in bumbum. Bo̱r cäär in ci dap kɛ gaat ti ŋuan in täämɛ ti rɛy thokdan in tɛk kɛ gaat ti ŋuan rɛy wec rɛy lɔɔkädan. Bo̱r cäär ca naŋ ɛ dey. Bo̱r cäär ca naŋ ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Kä bo̱r cäär mi naŋ kä jɛ ca jɛ naŋ ko̱o̱r. Bo̱r cäär cieŋ ɛ dan ɛ jiɛc kɛ naath dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Bo̱r cäär cɛ pɛn kä macni. Macni tëë kɔn tëë la yɛn ka liŋ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ te kɔn kɛ tëë kä macni ca pi̱eth ni kɔn. Ci bo̱r cäär cɛ pɛn thi̱n. Cɛ ciɛyni juatdɛ tëë kä ti cɛ cam thi̱n. Kä cɛ muth maari tin kɔn ti la nyin baapdɛ ti la ger kɛ naath tëë kä ti cɛ ŋuɔ̱th thi̱n. Ɛn gua̱a̱th bäär mɛn te mi kua ko̱r kua jɛ tɛɛr tɛɛr kä jɛ kɛ gaat bo̱r cäär. Kɛ ɣöö bo̱r cäär cɛ dap. Bo̱r cäär cɛ dap. Bo̱r cäär mëë ci kɔn wä ko̱r kä Pajut. Cɛ kɔn wä dap gaat da̱ŋ bädäk ti lany kɛ ni bo̱r cäär kɛ buɔ̱m. Bo̱r cäär mëë ci na lɛni ben ca kɔn lɛni ma. Ɛn ko̱r ëëdan ɛ liŋ yɛn ɛ ci na cikɛ wuur thi̱n. Cɛ kɔn nyɔk kɛ mi dääp ɛ kɔn gaat da̱ŋ ŋuan ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti lany kɛ ni bo̱r cäär kɛ buɔ̱m. Kä gaat kɛ tɔ̱rɔ kɛn kɔn tɛɛr kɛn ko̱r rɛy dhɔaaran. Mëë ca nöŋ ɛ kɛn ca ko̱l ɛ ca yua̱a̱c ɛ kɛn ca yua̱a̱c ɛ kɛn ca wä tɔ̱w gua̱a̱mɛ ca tɔ̱w thi̱n. Min kualɛ la̱r yɛ ca wä tɔ̱w gua̱a̱mɛ ca tɔ̱w thi̱n mëë ca tɔ̱w thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn walɛ nɛmɛ ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA IG ci SSPDF cikɛ jiɛɛn cikɛ pɛn gua̱a̱th ɛ danɛ ca bo̱r cär ca wä tɔ̱w thi̱n. Ca wä jiääk kɛn ɛn gua̱a̱th thɔr kɛ rɔ̱diɛn thi̱n ɛ jɔk bo̱r cär mi thil ɛ gua̱a̱th mi bɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱thdɛ mi nan in cɔal i̱ gua̱a̱thdɛ mëë cɛ jiääk thi̱n in ca min ca gär ji̱ thi̱n ɛ kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ kɔn. Duundɛ ɣöö bä yɛ kulɛ la̱r nɛmɛ. Dee rat dee diɛn ɛ guic ɛn ɣöö jɛn i̱ jɛn i̱ canɛ tööl. Ŋän cä bum ni yɛ la̱r ni yɛ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Bo̱r cär gua̱a̱th nan ca naŋ thi̱n ni ɛ within rɛy lɔɔkä. Ciɛ gua̱a̱th nan ca dɛrɛ kɛn. Bia pa̱a̱r kɛ mëëdan ɛ cikɛ kɔn ben kä Pajut jäl kɛ kɛ kuat ti buɔ̱m buɔ̱m kä cuakä bɛ naŋ. Thilɛ gua̱a̱th mi cɛ wä thi̱n ja̱a̱n ni rɛy lɔɔkä. Ka̱n bo̱r cär ka̱n ni bäl i̱ buɔda. Kɛ ɣöö ka̱n ni bäl i̱ buɔda. Mi wɛ wä kään ca jɛ cuäth ɛ kɛn gua̱a̱r nan tëë thi̱n. Ɛ ca bi waŋ ɛ kɛn. Ŋot ɛ still Bor Cäär ɛ duundun. But Bor Cäär cɛ dieth. Cieŋ mi di̱i̱t mi cɛ dap. A cɛ dap. Cäŋ liethdɛ mi cɛ wee liwɛ. Nɛy ti ŋuan ni kɛn la ka̱n kɛ ŋa̱t kä kɛn ba mäc duäc. Gaatkɛ la mäc la ka duäckɛ. Ciɛ bi na thiec rɛy community kä bi na thiec ba wee nɛnɛ tɛ gaat ba wee ŋä. Ba wee cɛ dap tɛ kɛ naath. La tɛth lɔc naath kɛ wee jɛn puɔ̱nynɛ tɛ kɛ naath. Bor Cäär cɛ ti gɔw la̱t. An muk ruk. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö gatdɛ nan in bi gɛɛr Bor Cäär mi kualɛ go̱r i̱ nya̱a̱dɛ. A jɛn Bor Cäär ti kɔ̱kiɛn kɔn cɛ kulɛ dap. Gatdɛ nan in go̱r kä nya̱a̱dɛ kɛn jathin. An dhɔl kɔn diaal thilɛ ram mi ci li̱w jɔɔ Bor Cäär. Wa jɛn jɛ kɛn gua̱a̱th ɛ danɛ ca dɛr thi̱n a jɛn jiöc nɛ yɛ. Ɛn ɣöö tin kɔn ɛ la̱t kɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ cɔɔmni. Ba raar kɛ ɣöö bia ŋa̱c yɛn public kɛɛliw. A ɣöö Bor Cäär taŋ. Jakä kɛ, yes, jakä kɛ. Ca ka̱n ɛ kɛn kä wa jɛ jiɛ la wä jɛn cɛ jiɛ. Wa jɛ jiɛ cɛ jiɛ. Ca jɛ naŋ rɛy ko̱o̱r. Ca jɛ naŋ rɛy ko̱o̱r cikɛ tëë kɔn tëë ci gaat kɔn kä naŋ rɛy ko̱o̱r. Kä jɛn bäŋ gua̱a̱r nan tëë thi̱n mi ŋuɔ̱t is still. Ca bi luäŋ kɛ yɛn thäri thɔr biɛlikiɛn kɔn thɔr biɛli kɔn, I don't think wä kɛn bikɛ cop gua̱a̱r wä kɛ thi̱n. Thɔr biɛli ti kɔn ŋuɔ̱t kɛ la wä kɛn bikɛ tek kɛ gaat kɔn. Kɛ kuak kɔn ti diaal kɔn ci wä. Nɔmɔ jɛn nuɔ̱ŋ raar kä jiök a yɛ wä Bor Cäär taŋ ca naŋ a kɛn. Gua̱a̱th ca rɔ wä thur thi̱n a wi̱c pa nɔmɔ dɛ but ca jɛ naŋ ko̱o̱r. Okay. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ mi di̱i̱t kɛɛliw ca jɛ naŋ ko̱o̱r. Ca wä jiök gua̱a̱th ɛ danɛ cɛ jiääk thi̱n. An mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ Bor Cäär duŋ naŋ a jɛ ko̱o̱r dee gaat ti ŋuan li̱w thi̱n. Mi ka̱p kɛ ni jɛ ko̱o̱r in Bor Cäär today dee kɔn gaat ti ŋuan dee kɔn kɛ lost. But kɛ wee cɛ jiääkni kɛ ko̱r pa juɔ̱ɔ̱dɛ cɛ wä dap thi̱n kɛ cuaak diaal. Bor Cäär. Ci lɔcda jiäk ciek kɛ ŋä nyandɛ wä lɔcdä känɛ jiääk. Kɛ ɣöö kɛn jiäk kɛ ni kɔ̱ɔ̱k kɛn kä jɛn cɛ dieth Bor Cäär cɛ dieth. Te kɔn kɛ kuat ti buɔ̱m buɔ̱m ti lany kɛ ni Bor Cäär ca naŋ kɛ kɛn ti a go̱r kɛ nä. An ca kɛ bi jiääk kɛn ŋɔ. Ca kɛ bi jiääk kɛn. Believe you me. Ŋot kɔn kɛ mi te kɔn kɛ hope. Ciɛ kɛ ŋän ŋän puɔ̱nydä ŋä nyandɔ. Ŋa̱c jɛ ɣöö kä gaat ti kɔn te waŋ köör. Thilɛ mi cikɛ ni nyan. Thilɛ mi ci ni jiääk kä kɔn. But ɛn ŋa̱t kä dɛ mi naan ɛ ɣöö ca nɛn ɛ kɛn. Cikɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ ca la tɛ̈th lɔaac mi di̱t kä kɛ ca bulɛ ca duth. Ba raar kɛ ɣöö luakä yɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn te kä social media kä ruac gɔaa ni ɣöö jɛn. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ cä yɛ jiök ɣöö ŋän ŋän mi wɛ tɛm ɣöö jiääk kä kɔn bä ben kä yɛ. Ciɛ jɛn. Bä ben kä yɛ mi tɛm mi ci jiääk kä kɔn. A jɛn ɛmɔ mi ci dueer kä kɔn. But thilɛ ram mi ci li̱w kɔɔr Bor Cäär. Thilɛ ram mi ci li̱w kɔɔr Bor Cäär. Kä gua̱th tin kɔn ti la main place tin jiäk käpdiɛn kän kɛ cop thi̱n. Kar kar ti kɔn nɛn yɛn kɛ ti ci wä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Ka tɛm ya lɛ rɔnä. Kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛ wek kɛ ben kä tha̱a̱ŋ ti kɔ̱kiɛn ɔ yɔ tɛm bia liŋ. Tɛm ya lɛ rɔɔdɛ nä. So ti cikɛ kɛn kɔn ɛ luɔc raar ba bɛ lar yɛ lät ɛ ɣöö Bor Cäär ala Mandɔɔŋ. Mandɔɔŋ ca naŋ ɛ kɛn but gaat nyaadɛ diaal ka thi̱n. Gaat döödɛ diaal ka thi̱n. An gatdan ala tutdan in di̱i̱t. Mucdan ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛ ɣöö jɛn bɛ dut 2026 ɛmɛ bɛ thuu. Gat mi go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ däman ni tɔ̱r gilɛ bɛ col. Dho̱l mi go̱o̱r jɛ bi tɔ̱r biɛ col mi ci tɔ̱r col kɛ wuni ja̱a̱n tiɛ män kiɛn ro̱n amäni ɛn tämɛ. Jɛn jaa tekä. Pal nɛ kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö ni cäŋ ɛ danɛ ci Bor Cäär mɛ cɛ jiääk tɛkɛ jiääk lɔaac. Kɔ jɛn a ri̱i̱ mi cɛ lät kɛ jɛ lɔ. Pal nɛ kɛ kui̱dɛ tha̱a̱ŋ kä ti kɔ̱kiɛn kɔn tëë cɛ ɣaar kɛ Bor Cäär cɛ kɛ nhɔk ɛ wäni ciɛ kɛ Bor Cäär. Pal nɛ kɛ kui̱dɛ ɛ ɣöö jɛn a mɔc kɛ pual pua̱ny. So nɛmɛ jɛn an a ba la̱r yɛ. Ci General Mary Nyandɔw cɛ bä raar ala kuäär Division 20 kä social media. Kä jiɔ maari diaal a ɣöö mi nɛn yɛn kä social media thuɔ̱k lakin kän dhɔran da̱k Bor Cäär cɛ dieth. Mandɔɔŋ mi cɛ tɛth la dua̱c wi̱c ɛmac ɛ gaat nyiɛɛtkɛ dua̱c ɛ wi̱c ɛmac. Bor Cäär cɛ dap. Okay, thilɛ mi ci jiääk wec gua̱a̱r, thilɛ mi ci jiääk. La̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw ɣöö thilɛ mi ci jiääk. Okay. Kɛ ɣöö cɛ dap kɛ gaat nyaadɛ diaal kuanɛ kɛ bi leth ɛ gaat nyaadɛ ti kɔn a thil mi ba cio̱r ɛ lɛ yiɛth ɛ kuɔɔk. Gaat nyaadɛ diaal ɛ kɔn mäni gaat gankɛ ti kɔn a thil mi ba cio̱r ɛ yiɛth ɛ kuɔɔk pal nɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö min di̱t ni jɛn nan min cɛ la̱t ɛ Bor Cäär nan mi di̱t cɛ mi di̱t la̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ta̱ŋ ɛnan. La naŋ kɛ jɛ bä. La naŋ kɛ jɛ kɛn ca kɔn naŋ ɛ kɛn bä mëëdan ɛ tekɛ rɛy lɔkä. Kä cua wä luɔc jɔw. Kä jɛn kual jiön yɛ bä wä ŋot ɛ jani rɛy lɔkä guanan tëë thi̱n. Mi wa wä yar ɛ kɛn ɔkɛ kä gɔaa bä thilɛ riɛk. Yar kɛ ni mi ca yar i̱ wän kä cɛ kɔn dap gaat. So nɔmɔ jɛn an lar yɛ thilɛ mi ci jiääk rɛy kä ti diaal kɔn lät kɔn kɛ wec gua̱a̱r kɛ thuɔ̱k. Believe me, cä bɛ compound ni yɛ kɛ ɣöö gali. I̱ go̱o̱r ni wä bi lɔcdun kulɛ wä piny mi nan liɛɛpä ni ɣɔɔda mi bi ben nhial kä nɛ kɔn. Jiök go̱o̱r ni wä jɛn ba ŋä bi jiök kɛ tëëdɛ nɛ kɔn tämɛ yan kä jiök kɛn wä lär nɛ kɔn min ci tuɔɔk. A jɛn a ben ŋä raan nɔmɔ la thuɔ̱ɔ̱dɛ mɔ. So macdan ciɛ mandɔɔŋdan. Mandɔɔŋ mi wee wä li̱w la wä ba wi̱c ɛ wä waŋ ɛ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndɛ kɛ wä mi nan ɛ mundɛ bä. Banɛ jiɔ rest in peace Bor Richard. Because jɛn cɛ kɔn dap gaat do̱dɛ ka kɛɛl kɛ kɔn. Kä tɛkɛ ti kɔ̱kiɛn ti a thi̱n bä ɛn tin diaal ɛ kɔn ti ɛn ti a lat kɛ rɔn ɛ rɛy wa̱r ɛmɛ. Tɛkɛ ti kɔ̱kiɛn bi bɛ rɛy. Kä tɛkɛ ti kɔ̱kiɛn ti diɛn ɛ kɛn ti a thi̱n. Pal nɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn ca nööŋ kɛn diaal ɛ kɛn bi kul wee kɔn kä Jubɛ. So kä kɛn gua̱a̱m bä pek thi̱n ɛn ɛmɔ kä jɛn ɛ bek kä ŋäraar. Yɛn ɛ kɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ram mi te gul gul ɛ kɛ ɣöö ca mac naŋ dɔ̱ŋ ci na ku töör. Ey, a mandɔɔŋ. A mandɔɔŋ ɛ mi ca naŋ. Mandɔɔŋ ɛ jɛn i̱ ca naŋ. So mandɔɔŋ ca naŋ gat do̱o̱dɛ ka thi̱n. Pal i̱ gua̱a̱t ti thi̱n ɛ ɣöö gat do̱o̱dɛ kɛl a ciöt ɛ a yiɛth ɛ kuɔ̱ŋ. Mi ci mandɔɔŋ wä a ku wä kɛ ɣöö mandɔɔŋ ɛ thuɔ̱k ɛ dap cɛ ŋuɔ̱t. Ciɛ jɛ. Gat nyaadɛ nɔmɔ a lɔ dap kɛ kuay ti bath dɔɔr. Gat do̱o̱dɛ nɔmɔ a lɔ dap kɛ kuay ti bath dɔɔr. Di̱t ni jɛn ɛmɔ te raar ɔ kä gat do̱o̱dɛ dɔ̱ŋ luelɛ ni gat do̱o̱dɛ. Kɛ ɣöö bi gat do̱o̱dɛ ba ti känɛ lat ba kɛ lɔ lat ɛ kɛn. So jɛn gɔaa bɛ pek thi̱n ɛ wec gua̱a̱r kä jɛn ɛ bek kä ŋäraar. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɔn. Kuoth malä. Okay. Brother kɔn diaal gɔaa ni ɣöö ba thuɔ̱k ba lat. Cɛ jiäk ɛn ɣöö jɛn ɛ dee jɛ report ciɛ dee lar. Kɛ ɣöö nɛn kä jɛ kä social media ba na kul jiödi. Kä ruac ɛmɛ bɛ piny kä nɛ kɔn kɛ kä lar kä jɛ ma ɣöö ba report. Thilɛ mɛ ci jiääk. Thilɛ mɛ ci jiääk gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö ba yi̱ŋ lar. Gua̱a̱r naŋ kä jɛ thi̱n ca jɛ naŋ ko̱r, ka̱n ɛ naŋ ko̱r. Cɛ rɛ kɛ ben ɛ dan ɛ bek kɛ kä ŋa̱t ɛ kä. Ya, don't feel sorry kɛ min latdä, but gɔaa ni jɛn, gɔaa ni thuɔ̱k. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ kä social media, ɛn ɣöö ŋän cä kac bi lat. No. Cä kac bi lat. Ba lat ni ni ɛmɛ la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r kɔn nɛy ti kɔn thimɛ cikɛ tiam. Ka̱n kä juɔc rɛy ko̱r ɛn tekɛ thi̱n. Ca jɛ naŋ ko̱r ɛn Bor Cär. Bor Cär ca jɛ naŋ ko̱r. Ca jɛ naŋ ko̱r, dear brother. Dee na feel sorry kɛ ɣöö mi kualɛ juɔc ni kɔn ca Bor Cär ca naŋ ko̱r. But Bor Cär naŋ kä jɛ ko̱r cɛ jiääk. Ɛ taŋdɛ min thuɔ̱r kɛ rɔɔdiɛn wi̱i̱dɛ ba thuɔ̱r lath go̱o̱cdɛ. Ko ci enemy cɛ bi wä raw ko jɛn raan la rɛw ko tɛkɛ mi di̱t mi ci lat. So mi ku feel sorry kɛ ɣöö cɛ thuɔ̱r lat, no. Bä thuɔ̱r ba lat. Bä thuɔ̱r ba lat kɛ ɣöö ciɛ weakness kä kɔn. Ciɛ mi jiääk kä kɔn kɛ Bor Cär cɛ dap. Bor Cär gaat kɛ diaal ka tekä. So jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔn nɛy diaal cikɛ nɛn kä tɛn nɛy ti a li̱w nä. Dee naath dee kɛ li̱w kɔn mi ca naŋ ko̱r dee gaat ti ŋuan dee wec ci gaat ti ŋuan li̱w tha̱a̱ŋ naath wieekä ka piny. But ba yi̱ŋ la̱r kɛ ɣöö thilɛ gaat ti ci li̱w. Thilɛ gaat ti ci li̱w rɛy ko̱r. Gɔaa ni thuɔ̱k. Ya, so mi you feel sorry kɛ ca lat, no. A jɛn lat ɛ bä lat ɛn ɛmɔ. Mi la thuɔ̱k ni jɛn ɛ jɛn ɛ bä nööŋ ni jɛ raar. Ɛn thank you so much, guys. A Kuoth malä. A te kɛɛl kɛ yɛ. A yɛn diaal gaŋɛ. Thilɛ mi ci jiɛɛr rɛy dhɔaaran. Gaat kɔn ŋuɔt kɛ kɛ mi bum kɛ. Lakin wur nan cɔal kɛ Puɔl Naŋ cɛ rial kä kɛn nɛ kɛ ɣöö kɛn bikɛ ɣöö rɛy dhɔaaran kɛ ko̱r. An ce̱tkɛ mëë ca kɔn la̱r yɛ mëëdan ta̱a̱ kɛ ŋa̱th kä Kuoth Nhial ma ni ɛn tɛmɛ ka̱n give up ŋa̱c jɛ ɣöö ban te juc. Kɛ ɣöö gua̱a̱c ci gaat kɔn cikɛ cop thi̱n tɛth lɔcdɛ, tɛth lɔcdɛ kɛ jɛ. Ci wä ni kɛn kɛ wä piny. Okay. Ci wä ni kɛn kɛ wä piny. Ci wä ni kɛn kɛ wä piny a gaat kɔn. Cäŋ rɛw wur jäŋä. Yeah, thank you so much for the kɛ wä ciɛ respond, my dear. Thank you so much. This guy go̱r wä ba respond agɔa. Ci wä ni kɔn kɛ wä piny, wä ni kɔn kɛ wä nhial, wec gua̱a̱r, wä ni kɔn kɛ wä nhial. Okay, brother kɔn diaal, So you blame me for the thing that mi ca ŋä jiök ŋa̱t kä lakin ŋän cä bi lɛ respond ɛ. Kɛ ŋä yi telephone ɛ wä yɔn ŋä kä. Ɛ third news kä kɔn bat cɛ dap ɛn Bor Cär, Bor Cär mi cɛ kɔn lät kä. Bor Cär cɛ kɔn lät kä kuɛ la third news di. Dee kulɛ gua̱ni mi lat kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kukɛ lɛ ra̱w wi̱i̱dɛ ciɛ ya käp kɛ ko̱r. Ci gua̱ni jɛn, gua̱ni thuɔ̱. Yeah, so thank you so much. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ ciɛ mar bä rɔɔdɛ kuɔ ga̱r raar banɛ lɛ jiɛn ɛ walɛ peace kä yɛn diaal.